Minu nimi on Allar Veilmo. Tänases videotunnis tuleb meil juttu tõenäosusteooria põhimõistetest. Lisaks sellele õppevideole ma soovitan kasutada kahte tööraamatut. Matemaatika tööraamat gümnaasiumi lõpetajale esimene ja teine osa ja neil on rahvaraamatukaupluses ka müügil. Alustame siis põhimõistetest ja esimeseks mõisteks on tõenäosus. Tõenäosuseks me nimetame siis soodsate võimaluste ja kõikide võimaluste arvu jagatist ja tõenäosus tähistatakse kas suure või väikese p-tähega. Ja esimene valem on tõenäosus võrdne siis m jagatud n-iga, kus m on soodsate võimaluste arv ja n kõikide võimaluste arv. Ja vaatame mõningaid lihtsaid näiteid, et kui meil on tavaline täring, kuuetahuline täring, millel on siis silmad 1, 2, 3, 4, 5 ja 6. Ja leiame siis tõenäosus, et kui suur on siis tõenäosus, et me saame siis kolm silma, kui me ühe korra seda täringut heidame. Kuna kolm silma on ühel tahul ja tahkusid on 6, siis kõiki võimalusi on 6 loomulikult ja soodsed võimalusi 1, nii et kolme silma tulekuks on tõenäosus 1/6. Nüüd, kui suur on tõenäosus, et ühel heitel saame 3 või 4, nüüd on soodsed võimalusi 2 ja võimalus üldse 6, nii et järelikult 2/6 või siis 1/3. Ja leiame siis tõenäosuse, et me saame 7 silma, kuna meil on 6 tahku ja arvud 1/6, loomulikult soodsed võimalusi meil hetkel üldse ei olegi ja järelikult tõenäosus on 0. Ning kui suur on tõenäosus, et me saame 1, 2, 3, 4, 5 või 6, siis on kõik võimalused meil soodsad, nii et 6 soodsad võimalust ja 6 võimalust üldse tõenäosus on 1. Tõenäosusteooria üheks oluliseks mõisteks on sündmus. Sündmusi tähistatakse suurte tähtedega tavaliselt A, B, C ja nii edasi. Ja sündmus all me mõtleme siis sellist asja, mille kohta me saame öelda, et kas see toimub, ei toimu või võib-olla toimub. Kindel sündmus on sündmus, mis antud tingimusel alati toimub. Näiteks kontrollitöö puhul õpilane saab hinde. Kindel sündmus. Võimatu sündmus on see, et meie koolis õpilane saab kontrolltöö eest hindeks 7, kui meil on 5-pallisüsteem. Kui on 10-pallisüsteem, siis on see loomulikult juhuslik sündmus. Ta võib saada, aga võib ka mitte saada. Ja juhusliku sündmuse puhul on siis selle sündmuse esinemise tõenäosus arvude 0 ja 1 vahel. Nii et kindla sündmuse tõenäosus 1, võimatul sündmusel 0 ja juhuslikul 0-st 1. Millised sündmused on võrdvõimalikud juhuslikud sündmused? Need on siis sellised sündmused, mille esile tulekuks on võrdsed võimalused. Päringul 6 või 4, kaardipakist kaardi võtmisel, ärtu või ruutu. Täiesti võrdsed võimalused, kuna neid kaart on täpselt ühe palju. Nii et ei ole ükski variant eelistatud. Teine teist või üksteist välistavad sündmused on see need, et ei saa toimuda ühel ajal. Kui ma viskasin 6 silma, siis enam järelikult 4 ei tule. Kui võtan ruutu kaardi, siis enam ärtu ei tule. Sündmuse A vastand sündmus, A kriipsuga, A ülakriipsuga, on siis sündmus. Näiteks Juku saab hindeks 5 ja vastand sündmus loomulikult on, et Juku ei saa 5. Nii et sündmuse ja vastand sündmuse tõenäoliste summa on alati kokku 1. Toimub kas sündmus A või vastand sündmus. Kahe sündmuse summaks me nimetame sündmust, kus siis kas toimub sündmus A, toimub sündmus B või toimuvad mõlemad. Nii et see siis oleks näiteks selline, et Juku saab 5, 4, 3, 2 või 1. Ja siis on juba loomulikult sündmusi rohkem. Ja sündmuste korrutiseks me nimetame siis sündmust, mille korral me paneme siis
siia lausesse jaa lause või jaa sõna jaa ja ütleme, et toimuvad mõlemad. Nii et tuleb ruutu, kaart ja tuleb kuningas. Lahendame mõned lihtsamad ülesanded. Näete, kaardivakis on 36 kaarti. Võtame juhuslikult ühe kaardi, kui suur on tõenäoliselt see ruutu 6. Kuna selliseid kaarte on ainult üks ja kaarte on 36, siis loomulikult on tõenäosus 1/36. Kui suur on tõenäosus, võtame punase kaardi. Punaseid kaarte on 18, musti kaarte on ka 18, nii et me võime tegelikult kirjutada ka 18/36 või oleks võinud kirjutada ka kohe 1/2. Pooled on punased, pooled on mustad. Ässasid on kaardipakis 4 tükki. Nii et järelikult soodsed võimalus on 4, kaarte 36. Ja tõenäosus on järelikult 1/9. Ei võeta ärtu kaarti. Järelikult võetakse siis risti, ruutu või poti. Soodsad võimalusi on, näete, 3/4. Ja järelikult tõenäosus on meil 3/4. Aga me võime loomulikult ka kirjutada 27/36 ja siis taandada. Nii et, ja saab ka teha vastandsündmuse kaudu, aga me ei teinud. Võetakse 6 väiksem kaart, vaadake selles kaardipakis nii kaartiliselt ei ole. Nii et tõenäosus on järelikult 0. Nüüd me heidame korraga kahte täringut ja leiame, et kui suur on siis tõenäoliselt silmade summa vähemalt 10. See annab siis 10, 11, 12. Ja teeme ühe väikese tabeli. Nii et ühe täringu silmad ja teise täringu silmad. Ja siia tabelisse märgime siis summad, mis võivad tekkida kahe täringu heitmisel. 1 ja 1, loomulikult on 2 silma. Ja rohkem mul ilmselt selle tabeli juures kommenteerida pole vaja, nii et näete, me rahulikult täidame selle tabeli ära. Saame kõik võimalikud summad, mis siis kahe täringu heitmisel tulla saavad. Meie tabel hakkab nüüd juba siin täituma, näete, on veel jäänud siis kirjutada arvud 11 ja 12. Ja hakkame vaatama. Silmade summa vähemalt 10. Nii et me võime siis tabelis näete ära märkida need arvud või lükkida kokku lugeda. Need arve on 6. Nii ja tabelis on üldse arve 36, nii et tõenäosus, et me viskame siis 10 või rohkem, on 6/36 ehk 1/6. Nii et näete, 6 soodsat võimalus. Silmade summa on ülimalt 6. Ülimalt 6 tähendab seda, et mitte rohkem kui 6. Loeme kokku. Ja paneme siis kirja, et näete, soodsaid võimalusi on meil siis 15 ja üldse võimalusi 36. Nii et näete, loeme siis veel ühe korra 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ja siit tuleb veel 5 juurde, nii et 15 soodsat võimalust. 15/36. Loomulikult oleks võinud ka taandada. Nii et praegu on vastus taandamata. Silmade summa ei ole algarv. Nüüd loeme kõik arvud kokku tabelist, mis ei ole algarvud. Nii et näete, teeme neile siia siis ringid ümber. Ja 9 ei ole ka algarv. Nii et peab vaatama, mõnda siin kogemata vahele jätta. Ja loeme kokku, palju meil on siis nii-öelda mitte algarv. Sama eesti võiks lugeda kokku ka algarvud ja 36 lahutada. Nii et näete kolmas vastus. 21/36.
Kui me eelmisel korral jätsime taandamata, siis nüüd taandame ikka ära. Nii et siis näete, saab siin kolmega jagada 7/12. Ja silmade summa on vähemalt 7, kuid pole suurem kui 10. Järelikult siis 7-10. Nii et näete, siit tuleb meil 6-7. Nüüd loeme ära 8, 9 ja 10. 10 lähevad ka arvesse. Ja saame siis, et otsitav tõenäosus on 18/36, ehk siis täpselt 1/2. Ja olemegi siis selle ülesande ära lahendanud. Sama hästi võiks kokku lugeda ka siis. Nii et näete, teeme veel korras kontrolli, et loeme üle ja vaatame. Tõepoolest 18/36. Ja võtame siis vaatlus alla veel ühe ülesande. Näete, urnis on 4 valget ja 6 valget ja 4 musta kuuli. Teeme ühe väikese sellise illustreeriva joonise ka, nii et siis oleks ülevaatlikum. Näete, 6 valget kuuli, seest valget, ja 4 musta. Noh, me võime nad seest ära värvida, näete, nii et teeme siis, et see visuaalne pilt oleks meil silme ees. Natuke lihtsam lahendada. Võtame ühe kuuli, vaatame värvi, paneme urni tagasi ja kui suur on tõenäos, võtame järgmine kord valge kuuli. Kuna me paneme selle kuuli urni tagasi, siis tegelikult ju olukord ei muutu. Et teise kuuli võtmisel on täpselt sama seis, mis oli esimese kuuli võtmisel. Valgeid kuule näete 6 ja kuule nüüd see 10, nii et 6/10, ehk siis 3/5. Ei võeta valget kuuli, järelikult võetakse must kuul. Musti kuule on 4, kuule üldse on 10, 4/10, ehk 2/5. Võetakse valge või must kuul. No loomulikult saate aru, nüüd on kõik võimalused soodsad, järelikult meil on soodsad võimalusi 10 ja tõenäos on 1. Ja võetakse punane kuul, kui te punase kuule märkate, siis olete muidugi midagi vaadanud valesti, aga neid kuule pole, nii et tõenäos on 0.